Цундела вай дегнаш дакъадале хьалхара бахьана хӀун ду? АллахӀ Дела вай кӀезиг хьехор ду-кх. Вай дуьненан къамел алсамдалар ду-кх. Вай нехан хӀумаш алсамдовлар ду-кх. АллахӀ Дела хьехош нах кӀеззиг хилар ду-кх. Жимма меттиг ма-баьллинехь хьахаве АллахӀ Дела. Жимма хьайна меттиг ма-баьллинехь даккха Делан Элчанна салаваташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏаддита дуьненан къамел. ВаллахӀи, кхана долчу къематдийнахь хьуна цунах бала бен хир болуш ма бац. ХӀунда аьлча ахь дина хила долуш долу къамел хьан тептар тӀе дӀаязлуш ма ду. Кхана долчу къематдийнахь хьан деша хьайн тептар аьлча, эцу хьан доьшучу хенахь нехан хӀумаш, нехан политикаш, нехан бахамаш, нехан сакхталш, гӀийбаташ, мотт эладича дерриге Далла хьалха дӀадеша вала хьо. Я хьайн дӀаязлуш хилар, хьайн белшаш тӀехь шиъ малик хилар ца тешаш ву хьо? Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша хьуна тӀе шиъ малик хӀоттийна боху хьуна. Ахь дийриг ша дерриге дӀаязлуш ду хьуна. ВаллахӀи, я жима, я доккха цхьа а ма къайладелла дац хьуна. Кхана долчу къематдийнахь хьайн тептар хьаделлачу хенахь, цецвер волуш ву вай хӀора, мел къайлаха дерг цу тӀехь вайн карор долуш ду. Цундела хьайн книга, кхана долчу къематдийнахь хьайга хьалур долуш долу тептар дӀаяздойтуш верг, цуьнан автор хьо ву хьуна. Ахь язъяйтинчу кепара дӀаязлуш ду хьуна иза, цкъа а диц ма дойла ахь, хьайна тӀекхоьттина шиъ малик хилар, иштта дӀаязлуш хилар. АллахӀ Дела хьехор Ӏаддитар бахьана долуш, вай ийманаш гӀелдалла шуна. ШолгӀаниг, Ӏеса хӀумаш вай дукха леладар бахьана долуш, Дела реза воцуш хила долуш долу къинош вай дукха летар бахьана долуш, тӀаккха и шолгӀа бахьана ду шуна вай ийманаш лагӀдалар, вай Делаца долуш долу гергарло дӀадалар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون». Цара летош хила долуш долу къинош бахьана долуш, дегнаш гонахьа пардо лацаделла царна. Царна бинчу хьехаман пайда хир боцуш, нисдур боцуш, уьш галбевлла уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, вай юьххьехь хьахийна хила долуш долу хьадис, лайно къа массуза латадо, лайно Ӏеса хӀума массуза до, лайно Ӏеса хӀума массуза олу. Цо къа массуза латадо, цуьнан даг тӀе бузуш Ӏаьржа тӀадам бу шуна, оцуьнан царна, цуьнан дог тӀарула Ӏаьржалуш ду шуна, пардо лацалуш ду шуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа бахьана вай ийманаш гӀелдалар, вай Ӏеса хӀумаш дукха леладар ду шуна. КхоалгӀаниг, المجاهرة بالمعاصي, ша летош хила долуш долу къинош къайла ца дар. И къинош нахана гучохь дар, ша летош хила долуш долу къинош ша, уьш къайла ца деш, нахана шегара гайтар, масала, наха юккъехь цхьа галдаьлларг лелош ву иза, нахана юккъехь хьарам долуш долу лелош ву иза, нахана юккъехь сигарка узуш ву иза, нахана юкъахь хӀуъу Дела реза воцург лелош ву иза, шегара Ӏеса хӀумаш гучудохуш ву иза. Я ша летийна хила долуш долу къинош нахана дуьйцуш, оцунах дозалла деш сакъоьруш ву иза. Даккхий къамелаш деш ву иза, ша и динера, важа динера бохуш. Иза ша дерриге ал-муджахара олу цунах, бусалба динехь а, эцу къадарелла доккха ду ахь дина хила долуш долу къинош, бусалбачу нахана гучудаккхарий, ахь летийна хила долуш долу къинош ахь дийцарий, ахь дина хила долуш долу къиношелла доккха ду. Цундела ахь хӀун дина къа диний аьллачу хенахь, и ца дина ала бакъо елла-кх вайн бусалба динехь, оццул чӀогӀа хьулдан дезаш ду шегара даьлла хила долуш долу къинош. Амма цхьаберш хуьлу-кх ша лелийна хила долуш долу Ӏеса хӀумаш, ша лелийна хила йолуш йолу ямартонаш, уьш юьйцуш, царах даккхий дозаллаш деш. ВаллахӀи, цуьлла сийсаза стаг ма вац. Цуьлла сийсаза стаг ма вац. Цундела вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي معافى إلا المجاهر». АллахӀ Дала шен уммат ша дерриге а, шен умматан гечдийр ду шуна, шен къинош гучудохуш верг воцург, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъара ваьккхина шен къинош гучудохуш хила волуш волу. Цундела хьайгара ледарло, илла биллахӀ, хьайгара ледарло ялахь, и нахана ма гойтийлахь, я хьайгара и ялли хаа ма хоуьйтийлахь. ДоьалгӀа бахьана догӀна اتباع الهوى, шен дегӀан ламашна тӀаьхьавазар. Дала, Делан Элчано бохург Ӏаддитина, шен дегӀан лам харжар. وعدم قبول الحق والعمل به, бакъо шена дӀагайтинчу хенахь бакъо тӀе ца эцар, бакъонна тӀе ца верзар, иза доьалгӀа бахьана ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم». Шен некъах уьш дӀа ма бевллинехь, АллахӀ Дала ша кхий дӀатеттира уьш боху. Цундела, бусалба вежарий, и Делан некъ нагахь санна вай Ӏадбитина, нагахь санна вай кхиниг хоржий, АллахӀ Дала шех дӀатоттур ду шуна вай, тесна дуьтур ду шуна вай. Кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم». Уьш дӀахьаьвзира, тӀаккха ша церан дегнаш дӀахьовзийра шех боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «ألا أخبركم بأهل النار؟» Жоьжахатен чу гӀур берш бийций ша шуна? Жоьжахатен чу гӀур берш бийций ша шуна аьлча, асхьабаша элира: «ХӀай Делан Элча, бийцахьа шайна», аьлла. Вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل عتل جواز مستكبر», верг ву хьуна аьлла, шога волуш, къинхетаме воцуш, собаре воцуш хила волуш волниг, шегахь гӀиллакхаш доцуш, вон гӀиллакхаш долуш хила волуш волниг, кура хила волуш волниг, шен даг чохь куралла йолуш, ша кхечул лакхара, хьалхара хеташ хила волуш волниг, уьзуш, АллахӀ Дала жоьжахатен чу бохуьйтур бу хьуна, АллахӀ Дала уьш ялсаманен чу бохуьйтур бац хьуна аьлла. Цундела, бусалба вежарий, шен дегӀан ламазашна тӀаьхьавазар, шена луъург леладар, Дала, Делан Элчано боху гӀуллакх Ӏаддитина, шена луъург леладар, иза доьалгӀа бахьана ду хьуна, оцу лайна ийман гӀелделла, цуьнан дог а дакъаделла хилар. ПхоьалгӀаниг, бусалба вежарий, тахана Къуръан доьшучу хенахь воьлхуш стаг ма ваций вайна юккъехь. Сужуде ваханчу хенахь боьлхуш нах ма баций вай. АллахӀ Далла доӀанаш деш боьлхуш нах кӀезиг хир бу вайна юккъехь, суна-м ца гина уьш. Уггар хьалха сайна тӀе дӀа охьа. И хӀун ду? ЮхагӀо тӀаккха вай дегнаш дакъаделла хилар ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхоьалгӀа бахьана хӀун ду? Дера ду, хьо велар дукха хилар. Хьо дукха велар бахьана долуш, ахь тӀех дукха забарш яр бахьана долуш, ахь дукха синкъераме къамелаш дар бахьана долуш, хьан ийманна дакъадаларе пхоьалгӀа бахьана и ду-кх. Бакъдолуш и дог, хӀара дог муха ду хьуна аьлчи, нагахь санна ахь дика доцуш, Ӏаьрбина долуш долчу хӀуманца, хьарам долуш долчу хӀуманца, нийса доцуш долчу хӀуманца нагахь санна ахь латтадахьара, иза бакъонах дӀадоьрзуш ду хӀара дог. Бакъонах дӀадоьрзу иза. Юха цул тӀаьхьа иштта бакъонах дӀа а дирзина, и шен батӀил, шен галдаьлла хила долуш долу хӀуманна тӀехь лаьтташ хила долуш дара иза дагана, юха цхьа хан яьллачу хенахь, ахь цуьнан бакъо дӀакхайгинчу хенахь, и бакъо тӀехь тӀе а ца оьцуш, оццул дӀахьуьйсуш ду дог. Оццул галдолуш ду и дог. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «إياكم وكثرة الضحك», варийлашни, вайн Элчано боху шуна иза, бусалба вежарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, варийлашни, дукха ма деллашни. Деларш дукха ма делашни. Шен барамех совдовла доьлуш, и синкъерамаш ма белашни. «فإنه يميت القلب». Баккъала хьо дукха веларо, хьан дог дуьйш ду хьуна, хьан дог дакъош ду хьуна, хьан ийман гӀелдеш ду хьуна. «ويذهب بنور الوجه», хьан юьхь тӀехь болуш болу ийман бос дӀабоккхуш бу хьуна, хьо дукха веларо, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай ца боху шуна цкъа а вела ма лолахьний, вела къежа ма къежалахьний. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велалуш хилла шуна, забар еш хилла шуна, асхьабаш вела къежна а хуьлуш хилла шуна. Цхьана сахьабичо ма-аллара, Жарирас, масалан, боху, Делан Элча шена гина ма вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вела къежна волуш бен. Иштта кхаъне хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма шен барамех совваьлла воьлуш, синкъерамаш беш, къахкъахь деш велар, иза ду вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга Ӏаддита аьлла, вайга весет дина хила долуш долниг. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шен дин дӀакхехьар лойла вайна, бусалба вежарий. АллахӀ Делан дуьхьа доьху ас, самадовла. Самадовла, шу хенаш дӀайовлуш ю шуна. АллахӀ Дала вайна тоьхна хила йолуш йолу дуьнен чу шу хан кӀеззиг ю шуна. Эцу ялсаманин кечам балла бен вайна АллахӀ Дала кхин хан елла яц шуна. Синкъерамашна а, кхидолчунна а, кхидолчунна а, эцу балхана а нагахь санна дӀаекъаволахь, эхартан кечам бан хьан кӀеззиг хан юьсу хьуна. ГӀаттийла хьо хьала, АллахӀ Далла сужудаш де, АллахӀ Далла тахӀажжуд ламазаш де, марханаш кхаба, ламазе эхь, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шен Элчанна тӀаьхьадазар лойла вайна.